Club Junta, building better Africa. Zigawenga famumba famba kupanga maona dimumba kuna president jimanena ife mumba munyangashani watumiza zigawenga kunsuzu zumenyana nda polisi apolisi ajoliza futi moti nzona simenesi kumango nyazo manoti asita chimwenda kani wagwira ntchito kumankhula zopusa zambiri zosagwisa amadelo This is Chamaliva. Yeah, kwene kutinange awa ndi anyamata amene amatumidwa ndi MCP asidwaze kwanje kuti adzika yambisa ziwawa amene akwanisa kugwidwa pakali pano ndi amene ndipo anthu agwidwa dzulo pa 11 May 2025. Anyamata otsatira chipani cha DPP akwanisa kugwira anthu amenewa tunena pano situdziwa kuti akawasungira kuti koma ndithu awagwira anyamata anthu wakwidzinga ndi unyolo pakali pano funikabe amene mukwadziwa anthu afufudzeni komwe ali amene ali azibale anu anthu awawawa afufudzeni chifukwa amene zateremo sizikudziwika kuti akasungidwa kuti kapena ziwathira bwanji monga mukuoneramo ndithu monga mukuonera muvideo chawata amene anyamulidwa basi sizikudziwika kuti na uyu akulimbana naye ukoyo eno anyamata otumidwa ndi MCP makakhapa anthu mwadzuka bwanji Malawi konse kumene muli mawa uno lero pa 12 May 2025 abale ndi alongo inetu nungofuna nditatsina nanu khutu pa nkhani imene yakhala ikusokosera kwambiri dzulo chakumadzulo. Okay, apatu ndikukamba nkhani yokhudzana ndi Mumba kuti waluza zisankho za chipulula kapena kuti za mipango waluza ndithu ku Mzimba Central. Okay, komanso pali nkhani ina yapa mponera imene achisale amaomberana ndi zigawenga za chipani cha MCP. Achisale amaomberana ndi zigawenga za chipani cha MCP zomwe zili zinthu zopatsa mafunso kwambiri komanso patsa chidwi kuti Malawi momwe muno mpakana zafika pamenepa. Inanso nkhani ina imene inachitika ndithu dzulo lomwelo ndio kuzana ndi uyu mamuti Patricia Kariati. Naye ndithu kunali kulankhula zija zogadabula zija kulankhula ngati kuti sinzimayo bereka pa mfundo yake yoti iyeyo zolankhula zo palibe nazo ntchito bola mumtimamo akuchimva kuti zomwe akulankhula akumuyankha Dr. Michael Usi kapena kuti bambo asikuno omanganya undala bambo. Guys, zinthu zimene zikuchitika mdziko muno ndi zinthu zodabwitsa kwambiri zopasa chidwi kamba kuti mumbiri ya Malawi zimene zizachitikapo and timayembekezera kuti amene akubwerawa MCP azathetsa zimenezi azasintha koma zaonetsanso na kuti fisi ndi fisi basi. Anzathu kulowa shira manena kuti thika ndi thika basi nkhachinja fisi ndi fisi basi sasintha iyayi. If you remember kuti MCP ubwera kwa isentha sinthu
timembekeza kuti kubwera kwa MCP ipangisa kuti zoyenda ndizi kwanje ntauni zitha zija zoma vula anthu mwachisawawa just because avala zovala za chipani china osakhala chipani chawo zitha zisintha. Koma pano tikuonerera ndithu MCP yomweyo ili patsogolo kulimbikisa ziwawa. MCP yomweyo ikupangana okaoka chipongwe. MCP yomweyo ikuzembera anthu ochoka misonkhano ya anthu ena kuwapanga chipongwe. Ndikumbukiranso msonkhano umene unachitika chaku Salima anakapangisa Gangata. Azimayi ena amene amachoka madera osiyanasiyana kupita ku msonkhano umene kwa anapangidwa chipongwe, kuvulidwa, menyedwa, anapita ku polisi, palibenso thandizo loyenera imene analankhula imene analandira kufikira mtsiku la lero lino. Apolisi amene tinkawacha kuti ni makadeti aja kumadana nawo apolisi aja omwe onso pano akupangaso chimodzimodzi. Pano apolisi aja asanduka anyamatazi kwanje, asanduka a youth akutumiza ndithu anyamata azikwanje kumakapanga ziwawa. Moti tikunena pano dzulo ena agwidwa anyamata amene amadziwika kuti iwo amapanga za MCP kumakakhala anthu amene asali a MCP. Tukamba itu ndi imene yachitika pamponerayi. Anomani chisale ndithu zinatengera iwowo kuyima nazo kuti yayi apa nafe tikakhala zi anthuwa ativulasa. Ndi pamene amaoza dzidzimuka zifukamba zija kuti anthu aso tunawo atusafuti zawo. Wachisale futi yake amaenda nayo for protection. Ndipo nifuti ya makomera sonko. Sukuti so boma sako zo boma ikudziwa kuti chisale ali nifuti. Ndipo boma ikuyenera kumuloleza kumene chisale kuti adzenda nifuti. Chifukwa iyeyo ndi gadi kapena kuti ni mlonda wa big money APM. Koma zomwe zikuchitikazi abale anga inuyo mukundiuza kuti ife sitingasinthe zimenezi, palibe solution ina yokhala pansi ndikupanga ndithu zinthu zolongosoka. MCP cholinga chake chenicheni ndi chani? Kufuna kuti tonse alephere kuyendesa dziko, akulepheranso kupanga zinthu mwa umunthu pongo funa basi kulemeretsa anthu ena dzisauka. Iwo ndamalemerera ena omasauka. Mini basi mene yawo chadwa dzulo, mini basi mene si basi mwini wake akulira, iwo zawo zaenda. Akatero ngekuti basi mabwana awo akuzimva ukoma. Chabwino tiye tione pa issue ya uyu tumuti Mumbai. Amumba sali umalawi kunoko iyayi, koma upezeka kuti kwawo Mzimba Central kukupangidwa na primary elections. Ma primary elections kodi mesa mukamapanga ma primary elections anthu amadziwisidwa kuti date yako yakutete kali ma primary elections uwangira kuti unthu inaliyense amene ali ndi mabize ena asakapange mabize amene okoma akhale bize ndi kuzapanga attend ma primary elections. Koma Mumba ali ku London mbuyo muno anthu akusonkhana ati ma primary elections. Ma primary elections sanachitike sonkomwe asokonekera potengera ndi information imene apeza Amumba waratumaso nawo anyamata awo kupita ukasokoneza ndithu pamalo amene pamayengedwa kuti papangidwa primary elections. After kusokonezako video ilipo ndithu tukuona anthu akuthawa pamalo amene amafuna pangire ma primary elections and after kusokonekera pamene opposite iwo basi akupita tu ku Times TV, Zodiac, Libawa, Mzati, Runtha TV ukalengezesa kuti yayi kuno zisankho zachitika za primary elections ndipo amene amapikisana ndi anthu awiri ndi Mumba waluza. Ino Mumba wapeza wa 45 basi. Koma zimene zizi zikuchitika ndithu Malawi muno
munthu ngati msibu kumufuna muchipani osangomulembera kalata kumuuza mwachuchuchu kuti ife basi tikufunanso kuchipani uyayi iwe choka yendera yako panga zoti ena akutole apo ayi kaya usiya ndale zili ndiwe ngani kumpanga chipongwe choterechi. Mupanga bwanji ma elections pamene munthu wina amene akufunikira kukhala pomwepo akuyenera kukhalapo. Mesa oyamba kuvota ndi amene ali ovoteredwayo. Sono munthu woyenera kuvoteredwa palibe bwino mukapanga ma primary elections. Chonsecho ivi ni malamulo ngati munthu amene akufunika kuti adzavoteredwe kapena munthu amene akuyimirira nawo upresidenti kandi udindo wanji mdziko munthuyo ngati sanapange register kumeki ndiye kuti zisankho sizikuyenera kuchitika pokhapokha iyeyo apange register kumeki or else zisankho zichitike koma iyeyo sakhala nawo pa listi angakhale pa listi ndokhawo amene apanga register. Sono inu munthu kulibeko alikomwe kulandani akupanganso mabizinesi omwe ndikapanganso kafukufuku omutumanso ndi inuyo mwamtuma Mumba kuti apite ku London akapange mabizinesi oti dziko lino lipindule inu mbuyo muno mukumpanga chiwembu chozemberera kuti basi owaluza ku primary election amapanga choncho. Anthu niyo basi muzasintha inuyo basi ndinu ndiziti ndinu loko agalu amatha kusintha amadziwa kuti mbali iyi tamenyedwapo kale kumene kuti pite kwina. Inuyo basi inu nde zithaphwi zeni zithaphwi fa zithaphwi sizimva iyayi loko dzuwa ibwere kuombapo kuuma madzi akachitaso pang'ono basi azibweranso bazithaphwizo. Inu nde zithaphwi zeni mayi ndithu manyakeso ochita kudyera uwende uwende ndithu ongoda bi kuyera sezingatheke iyayi anthu oyipishisa simuzasintha tapanganiko zinthu mwa smart ona ndimene anzanu akupangira madera ena anzanu apangako bwino inuyo zikuvutani pati chabwino tenti tione za mayi wathuyo mayi Galiati ndi munthu mmodzi amene mdziko muno anayamba ndale pakanthawi koma samasintha zochita zake. Munthu nalese amene angavutane naye kapena kuti angasemphane naye chichewa kapena chiromwe ndiye kuti basi amene ndi ndani ukhala kunyozana kutukwanizana kutsithana zimawu zija zosakhala bwino. Koma ndi zimayi ndipo sasintha. Ine ndi musi wa mayi Galiati yochokera mu 1999 pamene nayamba bwinobwino kupanga follow politics. Koma mayi uyu ayi ndithu. Komabe tibwereso pamene tikubwera limodzi ndi nkhani imeneyi ndi nkhani zina zaparikiza zikoma kwambiri. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.